Salut tout le monde, c'est moi, votre blogueur santé préféré. Aujourd'hui, je vais aborder un sujet qui préoccupe de nombreux parents. Pourquoi un enfant peut-il avoir un rhume avec du mucus vert, de la toux et des yeux qui suintent? Dans cette vidéo, nous allons explorer les causes de ces symptômes et discuter des traitements du rhume et de la conjonctivite chez les enfants. Restez avec moi pour découvrir comment aider votre petit bout de chou à se sentir mieux rapidement. Lorsqu'un enfant présente un rhume avec du mucus vert, de la toux et des yeux qui suintent, cela est souvent dû à une infection virale des voies respiratoires supérieures. Le mucus vert est le résultat de la réponse du corps à cette infection. Il contient des globules blancs qui combattent les virus et les bactéries, ce qui peut lui donner cette couleur verdâtre. Les yeux qui suintent peuvent être le signe d'une conjonctivite, une inflammation de la membrane qui recouvre l'intérieur des paupières et le blanc de l'œil. Lorsque le système immunitaire est affaibli par le rhume, il est plus facile pour les bactéries de provoquer une infection des yeux. Outre le mucus vert et les yeux qui suintent, un enfant atteint de rhume peut présenter d'autres symptômes tels que la toux, les éternuements, la fièvre légère et une sensation de malaise général. La conjonctivite peut se manifester par des yeux rouges, des démangeaisons, des sécrétions oculaires et une sensibilité à la lumière. Pour traiter le rhume, il est recommandé de maintenir l'enfant hydraté, de lui faire des inhalations avec de l'eau chaude pour dégager les voies respiratoires, et de lui administrer des médicaments contre la fièvre et la douleur si nécessaire. Il est également important de lui permettre de se reposer suffisamment. Pour la conjonctivite, il est essentiel de nettoyer délicatement les yeux de l'enfant avec de l'eau tiède pour éliminer les sécrétions. Des compresses froides peuvent aider à soulager les yeux irrités. Si l'infection est bactérienne, un médecin peut prescrire des gouttes antibiotiques. En conclusion, il est crucial de surveiller attentivement l'état de l'enfant et de consulter un professionnel de santé si les symptômes persistent ou s'aggravent. En prenant soin de l'enfant et en suivant les recommandations médicales, le rhume et la conjonctivite peuvent être traités efficacement. Lorsqu'un enfant présente des symptômes tels que du mucus vert, de la toux et des yeux qui suintent, il est probable qu'il soit atteint d'un rhume accompagné d'une conjonctivite. Dans de tels cas, les médicaments en pharmacie peuvent être utiles pour soulager les symptômes. Les décongestionnants peuvent aider à réduire l'écoulement nasal et à dégager les voies respiratoires. Les antitussifs peuvent être utilisés pour calmer la toux, tandis que les antihistaminiques peuvent aider à réduire les éternuements et les démangeaisons. Il est essentiel de suivre les instructions du médecin ou du pharmacien concernant l'utilisation de ces médicaments pour assurer une prise appropriée et sécuritaire. En plus des médicaments en pharmacie, la médecine traditionnelle peut également offrir des solutions pour traiter les symptômes du rhume et de la conjonctivite chez les enfants. Les remèdes maison tels que les inhalations de vapeur avec des herbes comme la menthe poivrée ou l'eucalyptus peuvent aider à dégager les voies respiratoires et à soulager la congestion. Les compresses tièdes appliquées sur les yeux peuvent aider à apaiser l'irritation causée par la conjonctivite. Il est important de consulter un professionnel de la santé avant d'utiliser des remèdes traditionnels pour s'assurer de leur sécurité et de leur efficacité. Pour prévenir le rhume et la conjonctivite chez les enfants, quelques mesures simples peuvent être prises. Il est essentiel d'encourager une bonne hygiène des mains en se lavant fréquemment les mains avec du savon et de l'eau. Éviter les contacts étroits avec des personnes malades peut également réduire le risque de transmission des virus responsables du rhume. Assurer une alimentation équilibrée riche en vitamines et minéraux peut renforcer le système immunitaire de l'enfant et le rendre plus résistant aux infections. Enfin, veiller à ce que l'enfant dorme suffisamment et reste bien hydraté peut également contribuer à maintenir sa santé globale. Ce sont là quelques-unes des approches que l'on peut adopter pour traiter le rhume avec toux et conjonctivite chez un enfant. En combinant les médicaments en pharmacie, la médecine traditionnelle et des mesures préventives, on peut aider l'enfant à se rétablir plus rapidement et à prévenir de futures infections. N'oubliez pas de consulter un professionnel de la santé pour obtenir des conseils personnalisés et adaptés à la situation spécifique de l'enfant.